¿Sabías que esta lata de gato tiene una vida secreta? No la vayas a botar. Respuesta del chico al reciclaje. Adriela, claro que se recicla. En Perú, estas latas son de acero, un metal increíble que es infinito. Eso significa que lo funden y vuelven a hacer 1000 veces sin perder su fuerza. Nunca muere, pero ojo, hay un truco para que se salve. Lávala bien. El olor a comida de Michi malogra el proceso. Déjala limpia, sin papel y con la tapa hacia adentro, para no hincar a nadie. Dale una oportunidad más a tu lata y cuidemos juntos nuestro planeta. ¿Y tú? ¿Qué otras dudas tienes? Y por cierto, no tenía la lata de Michu, así que grabé con esta.